Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Начинающий фермер» федерал программа азинске. Ӵектосэ пыриськон мылкыдын уло шаерысьтымы тросэз фермеръёс. Соос пӧлын Кез ёросысь Сосновый Бор гуртысь Ложкинъёслэн семьязы. Удмуртиын мукет улосъёсын ӵошатыса, регистрацитэк улӥсь адямиос трослы уногес. Миграци служба ивортэмъя, берло кык толэзь куспын кат тӥясьёслэн лыдзы 2000 адямилы йылӥз. Ижкарын сӧсыръёслэн Россиысь спартакиадазы ортчоз. Ӵошатсконъёс пӧртэм интыосын ортчылозы: Демидов нимо, Кулакова нимо, Чекерил спорт огъетъёсын, Олимпиец ия дворецын. Туэ элькунысь гурт удыс азе 715 сюрс тонна йӧл кыскыны ужпум пуктэмын. Со понна шаермыя кысконо скалъёслэсь лыдзэс 150 сюрсозь вуттоно. Скаллы быдэ шорлыдын 5 сюрс килограммен йӧл кысконо. Туннэ элькунысь гурт возёсъёсын скаллы быдэ шорлыдын 13,5 килограммен йӧл кыско. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 1,5 килограммлы ӧжытгес. Арлы ужпумъёсты быдэстон понна 3,5 килограммлэсь ӧжыт йӧл сётӥсь скалъёсты быдтыны пуктэмын. Нош соос али ваньмыз ӧвӧлызлэсь 10 процентэз луо. Скалъёсты ӟеч выжысьёсыныз воштыны луонлыкъёс асьмелэн вань, шуо элькунысь гурт удысъя но сиён-юонъя министерствоын. Элькунамы «Начинающий фермер» федерал программа азинске. Со улсын али кутскись фермеръёс миллион но ӝыны манет юрттэт басьтыны быгато. Ӵектосэ пыриськон мылкыдын улэ Кез ёросысь Сосновый Бор гуртысь Ложкинъёслэн семьязы. Соос ар талэсь азьвыл пичи гурт возёс кылдытӥзы. Егит семьяен тодматскиз Вероника Ваулина. Кез ёросысь Сосновый Бор гуртысь Ложкинъёслэн куинь пиоссы-батыръёссы будо. Кыкетӥез Никита баянэн усто шудэ, агаез но выныз данъясько. Анай-атайзы пиналъёссылы гурт удыслы, музъемлы яратон пыӵатыны тыршо. Мынам улэме потэ гуртын, ужан, механизатор улэме потэ, потому что? Потому что технике ужамен потэ. Мынам врач улэме потэ. Мне нравится лечить людей. Ложкинъёслэн юртсы пуэн шунтӥське, корказы чагыр эстӥськон пыртэмын ӧвӧл на. Соин толлы Олеглы пу трос дасяно луиз. Бадӟым пизы Гриша атайзылы зэмос юрттӥсь ини. Возёссылы луыса, Ложкинъёс табыш поттыны быгато. 30 пала уморто муш вордо, кемалась ӧвӧл выль техника но басьтӥзы. 16 гектар вылын бакча сиён будэто. Арендае музъем басьтыны малпало на. Кизилэммы, особенно юмы ӧвӧл на милям, но кубиста будэтӥмы, ну, ӝыны гектар пала, картошка гектар пала. Ю туэ малпаськом дасо гектар кизьыны, семена басьтӥмы ни, музъеммы гыремын. Кыӵе мар тулыс луоз, тань витиськом. Надежда Ложкиналэн но ужез тырмыт, солэн ньыль скалъёсыз. Соос нуналаз 15 литрен йӧл сёто. Азьвыл егит семья йӧлзэс гуртоослы вуза вал. Скалъёс йылэмен фермеръёс Кезысь сыр заводэн огкыл гожтӥзы. Малпаськомы басьтыны скал на. Ну, 10-озь вуттом туэ сӥзьыл. Аппаратын кыскомы. Со сярысь но малпаськиды? Со сярысь но малпаським ни. Шедьтӥм ни аппарат но. Возёссэс паськытатон — Ложкинъёслэн валтӥсь малпанзы. Семья «Начинающий фермер» нимо федерал программае пыриськыны малпа. Со понна трос ужано на, документъёс но лэсьтоно, вань куронъёслы тупано. Мылкыд вань ке, одно ик пӧрмоз, оско егит фермеръёс. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын Россиысь мукет улосъёсын ӵошатыса, регистрацитэк улӥсь адямиос трослы уногес. Миграци службалэн ивортэмезъя, берло кык толэзь куспын гинэ кат тӥясьёслэн лыдзы 2000 адямилы йылӥз. По поступившей информации от граждан нам стало известно, что в этой комнате проживают без регистрации. Покажите нам, пожалуйста, документы. А мы это, тут у знакомых живём. Огъя улонние миграци службаысь инспекторъёс ивортон басьтэм бӧрсьы ик вуизы. Соос доры вазиськизы общежитиын улӥсьёс ик. Веразы, егитъёс та висъетын куинь толэзь пала уло ини. Регистрацизы ӧвӧл, прописказы Дэбесын. А если мы это жильё временно снимаем, пока учёба? Если вы временно снимаете и проживаете здесь свыше 90 суток, то вам необходимо зарегистрироваться по месту пребывания здесь. Студентъёслы удалтӥз, соослэн регистрация ортчыны кӧня ке нуналзы вань на. Но со сярысь егитъёс вераськыны кулэ та висъетлэн кузёеныз. Огкылэ ӧз вуэ ке, штраф тыроно луозы егитъёс но, комнаталэн кузёез но. Если адямиос уло ке регистрациятэк, штрафъёс 1500 манетысен 2500 манетозь. Собственникъёс вылэ но административный протокол лэсьтӥськомы. Собственникъёслы штрафъёс 2000 манетысен 2500 манетозь. Огдырлы регистрация лэсьтыны кузёос пумитъясько, мугез одӥг: улонни понна тырон дун тросгес луоз. Берло кык толэзь ӵоже та ласянь кат тӥясь 1700 мурт пусъемын. Вераны кулэ мукетсэ но: Удмуртиын, мукет Россия улосъёсын ӵошатыса, регистрацитэк улӥсьёс унолы тросгес. Ортчем арын 11 сюрс мурт пусъемын вал. Соос пӧлын Ижкаре мукет интыосысь вуэмъёс гинэ ӧвӧл, улонниослэн кузёоссы но. Регистрациез луэ туннэ нуналэ оформить карыны интернет пыр, через портал госуслуг. Озьы ик луэ временной регистрациез лэсьтыны ми доры лыктыса миграционной службае, со районэ, кыӵе районын уло адямиос. Регистрацитэк улӥсьёс ӵемысь асьсэос но уг вало, соос катэз тӥяло шуыса. Миграция службаысь ӧнерчиос пусъё: та ужлы сизьым нунал дыр сётэмын. Я вообще об этом не слышала. Я договор заключила, и всё. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ тулыс Ижкарын сюресъёс азьвыл аръёсы сярысь эшшо но уродгес луозы. Со сярысь ивортӥз элькунысь транспортъя но сюрес возёсъя министр Олег Гарин. Министр верамъя, шоркарын выль сюресъёсты лэсьтонэн артэ вужъёссэ утёнлы но нимысьтыз саклык висъяно. Тулыс Ижкарысь сюресъёс вылын арлы быдэ гопъёс кылдыло. Югдур арысь аре уродме. Соин ик ӧнерчиос сюресъёсты тупатъян-выльдонлы висъям коньдонлэсь быдӟалазэ йылэтыны чекто. Чакланъёсъя, али арлы быдэ 1,5 миллиард манет коньдон висъяны кулэ. Нырысь со но уз шӧдӥськы, но пумен югдур умой пала воштӥськыны кутскоз, малпало сюрес возёсъя министерствоын. Туннэ вуылӥз сӥзем Дунневыл нунал. Сое пусъён сярысь вераськон ӝутэмын вал ООН-лэн конференцияз 1992-тӥ арын. Нош ар ортчыса солэн Генеральной Ассамблеяез 22-тӥ южтолэзез вулэн Дунневыл нуналэз шуыса ялӥз. Та нунал калыкез вулы, сое утёнлы бадӟымгес саклык висъяны ӧте. Удмурт Элькун узыр ву объектъёсын. Шаерамы 600 котыр пичи но бадӟым шуръёс, 2000-лэсь уно ошмесъёс. Шаерамы кутскон басьто Россиысь тужгес но бадӟымъёсыз пӧлы пырись шуръёс Кама но Вятка. Со сяна, Удмуртиын 1900 котыр тыметъёс но водохранилищеос лыдъясько. Ӧнерчиос верамъя, ваньмыз сямен ву объектъёс чылкытлыкъя куронъёслы уг тупало. Вуос тужгес но кырсьомо мувӧен, нош тулыс шуръёсы тросэн кыед ваське. Соин вуосты отын улӥсь улосъёслы утён ужпум арысь аре лэчыт султэ. Элькунмылэн шоркараз Иж тыметлэсь ярдурзэ юнматон ужъёс кутӥзы. Лэсьтӥськисьёс али Киров нимо парклэн улла палаз ужало. Шуркынмонозь отысь нюк интыын набережной лэсьтэмын луоз. Кар пляжысен со огисьтэме кыстӥськоз. Ӵектос огъя 440 миллион манет тыр усёз. Ижкар тыметэз юнматонъя проект куать ар талэсь азьло кылдытэмын. Али со пумозяз вуттӥське ни. Отын кӧня ке пӧртэм технологиос кутӥсько. Ярдурез юнматэм сяна, тыметлэн пыдэскыз но чылкытатӥське. Отысь ог 200 кубометр луоез поттыны кулэ. Озьы ик пляжез но выльдыны ужпум пуктэмын. Отчы Кам шурысь выль луо кисьтэмын чакламын. Саранскын ортчем «Мисс студенчества Финно-Угрии 2013» конкурсын Удмурт кун университетысь студентка Анастасия Петрова «Мисс элегантность» нимез басьтӥз. Со сяна, чеберай интернет пыр куара сётонын кыкетӥ инты утӥз на. Тужгес чебереныз ялэмын Марий Элысь Виктория Воронцова. Озьы бере, вуоно арын конкурс солэн вордскем шаераз ортчоз. Нош асьме Анастасия Петровамылэн мылкыдыз туж ӝож кылиз. А мынам туж потэ всё-таки вормем, туж зол дасяськи, мынам туж зол сыӵе командае вал. И самый оригинальный номеръёс, самый лучший видеовизитка но милям вал, даже ректор МГУ имени Огарева озьы шуиз, что визитка Удмуртии самая лучшая. Ну, янгышемы милям вал только творческий номерын, то что милям вот потэ вал карыны оригинальный, маин ке но паймытыны жюриез. Арнянуналэ Ижкарын сӧсыръёслэн нырысетӥ Россиысь спартакиадазы усьтӥськоз. Ӵошатсконъёс огдыре пӧртэм интыосын ортчылозы: Демидов нимо, Кулакова нимо, Чекерил спорт огъетъёсын, Олимпиец йӧ дворецын. Спортсменъёс Ижкаре ӵуказе лыктозы ини. Чакланъёсъя, шаерамы пӧртэм улосъёсысь сюрслэсь уно спортсменъёс но соосын ӵош лыктэм куноос вуозы. Сӧсыръёслы тазьы пумиськыны, тодматскыны, со улсын азязы сылӥсь шуг-секытъёсты сэртон-пертчонъя кенешыны ӵем уг кылдылы. Нош спорт ӵошатсконъёс — реабилитация одӥгез кулэлыкез ужрад луэ. Инвалидъёслы та нуналъёсы пӧртэм спорт амалъёсъя кужымзэс мертано луоз. Кин ляпаде, соослэн куасэн бызьылан и горный куас, кин ляпкылэ, соослэн хоккей вань, сноуборд вань, также куасэн бызьылон, горный лыжи. Кинлэн колясочникъёс, кёрлинг, та виль спорт, тоже горные лыжи, равнинные лыжи луоз. Тӥни ваньмыз иворъёсын. Вылез адӟытонмы эфире потоз вордӥськонэ 6 часын ӵукна. Шутэтскон нуналъёсты шулдыр, пайдаё но чакламдыя мед ортчозы. Ӟеч луэ.